Hello, damdam maw? Dam mai nge. A masa pen in ah na min le na khua nong gen thei dia? Kei ka min pen Paul Thang ci-in ah, a hiang ka minpi bel Dim Lian Thang maw. Kei pen ka khua lui uh, ka pate khua pen Mualpi hi-in ah, tu laitak Yangon ah maw om ung e. Kei bel hih mun ah om suak ve maw. Lungdam e. Tua hi leh hih tengah Melbourne ah, mate hih Australia ah sangnaupang bangzah kim om ta hia? Sangnaupang bel 50 val hong om hi ve ung. Aw, sangnaupang 50 val om ci leng, tua tengah phuaihsi khawng kipawlna tuamtuam khawng na nei uh na? Ko bel hiah lawmte tawh maw, Khumneute ahi zong, Suanbawite ahi zong, ko a tung masa zaw deuhte kikum in ah, sangnaupangte kiphuaihsi om leh cih khawng maw, phuaihsi khat om leh ci-in ah geelna nei in, tua khit teh lawmte hong ban tuntun ka tam pian uh ciang 40 kim ka phak uh ciang ko zong a phuaihsi khat nei leng hoih in ci cihna tawh ko teng meeting tu in ah, November kha ni 5 ni-in maw na kipan thei uh ngei. Tua a min ding pen Zomi International Student of Australia ci-in ah na pia uh ngei. Sangnaupang 50 bang om ta ci leng, tua mun ah bang panmun khawng na len a? Aw, tu laitak bel hiah president dan maw, makaipi dan in ah na om ing ei. Tua hi leh mailam ah ngimna bang khawng nei nai vua? Ngimna pen bel, ngimna kong gen ma deuh in ah ko phuaihsi dan gen sawk ning in maw. Tua ngimna tua zong gen sawk ning in. Student ah ka om ngeingai uh ciangin ah, ko khat le khat kihuh theihna ding zong hamsa pian, kimuh theihna ding zong hamsa pian sa kei ciang uh a, tua le hih fellowship ding lak kisam sa e. Khat le khat ki-share ding le khat le khat kikup theihna ding deih a maw, fellowship nei in. Tua khit teh hih fellowship tungtawn panin ah ko hih baya Messenger sungah zong group phuaih maw. Tua group panin ah khat le khat kimel thei ding, khat le khat kithei ding, Kawlgam pan kithei kei phial zong hiah kithei ding in ah, hamsatna om le zong hiah kipuakpih ding e. Ka cih ciang a sum le pai tawh huh zawh ding bel hi pah sam ken maw, a hiang in ah a thu a maw, i haksatnate kibang tek hi mawk ahih ciangah, kigen ding, huh zawh le lah hih ko gelna koi ci dan hiam cih leh, membership fee ci-in ah mi khat 20 ta dong maw, tua dong in ah tua suh ding, tua khit teh mailam ah hih sum le pai lamsang maw, gentehna in ah hih a tuamtuam bawl ding in ah, tua pan a ka ngahte uh fund a lutsak ding, tua khit teh a kisam maw, mai ki khat ding khawng a kisam, a kipan a kisam tuamtuam lawm le gualte a ding, 100 200 zong, 10 20 zong huh theihte huh ding ci-in maw, tua a dong tuakte maw, lawm le gual pawlkhatte dong tuak om ding ahih ciang maw, tuate a kipan huh ding gelna zong om. Tua banah nasep khawng a kipan maw, a om a leh ko a nei sate in zong ko kiang kisam om leh, amau kituin thei cih dan a kipan maw, hih gelna tuamtuam ka neihna uh tua dante hi. Aw, hih kipawlna ko Zomi International Student of Australia ka cihna sung maw, hih siamsin hih munah a om Zomi veve maw, PR ngahsa hih munah a tengte maw, tuate zong siamsin pawlkhat om in cin maw, tuate zong bel kizopna om nai ngiat lo. Amau phuaihsi nei nai lo hi ciang maw, nidangte amau a neih uh a leh bel kizom nuam mahmah maw. Hi na, mun dang, hih Aussie hi lo, mun dang ah te tawh bel kizom nai kei ung. Hih a hih theih leh bel hih gam, Aussie gam bup sung maw, Zomi student khempeuh tawh kizom nuam e. Ko ka cih nopna Kawlgam pan pai student te bek maw, hi phot a masa pen in maw. Hi na, Aussie gam sungah state mun a tuamtuam om phial ding in cin maw, tuate tawh ko kizop theih nading ci-in ah hih Messenger pan maw, group phuaih in ah, mun tuamtuam kai phial uh a leh zong hih Aussie gam bup tawh kisai hi masa phot in ah, tua khit teh damdam a, den a ka cih mah bangin ah kizopna om toto ding in om nai lian lo hi phot e. Aw, tua hi leh ei Zomi sungah sangkah nuamte hi zong a, hih lamah hong pai nuamte hi zong a, bangteng kisam na sa a? Kisap bel a tuamtuam hi in cin maw. Hih dihka bel Mangpau kisam masa pen cin maw. Mangpau theih kei phial zong hih munah kisin thei bel hi mah in maw. A hiangin ang tung leu pen nasep a ngah kei uh a leh hamsa mahmah in teh. Nasep kisam masa pen maw, nasep ngah theih nading Mangpau khawng a them deng bek hong siam khol le maw. Tua bel deihsak masa hangin ah, tua khit banah hih munah ko hong tung thak ka lawm le gualte bang a om leh ci-in ah ko zong gelna bel nei e, a hiangin ah damdam a a kawng thei hong phawk to nung in maw. A om a tung thak bang om leh welcome mahmah ding e, hih student min tawh maw. Hi na, ko a phuih wen ang hi pah din, tua khit teh dena ka cih dan a maw. Khat le khat ki-et zawh le en, ki-en ding. A sum le pai tawh bel ko zong boss hi nai lo ka ciang mah. Hi na, planning bel om toto, kivei mahmah tek ung ei. Tua dan hi mawk e. Tua hi leh, visa vai, sum vai te khawng e le bangci na sa? Visa vai pen Kawlgam pan ang pai ding te ding in bang haksa mahmah in teh. Bang hang hiam cih leh amau pen teng za valval kisam in cin maw. Teng za val kisam in cin, tuate bel amau i siam dandan hi mawk lo dia maw. Hih man pan tung leh nasep a ngah kei ua le bel tuate piak kik nak baih kei in teh cing. Leituai ai le maw. Hih man a kong tun khit teh nasep bang ngah pah kei hen la, hih zenzen le pen bel a dip kuat khoi din mun tampi tak om in, a haksatna bel Kawlgam le hih mun ah kibang vet lo in maw. Tua hi na, ang pai nuamte zong a pi nga hiang in ah, hamsa pipi in, inn sunga nute ang khawng a kawikawi laite pawl hong pai kei le maw. Hih mun ah lo cian veva hi lo hang maw. Inn tawh kibang het lo, Kawlgam tawh kibang het lo. Ut le ut lo thu khawng hi khol lo maw, nasep khawng. Ken tuate ut bek aw cihte kingah lo e. Kei tua dan zum sunga tu bek ut ing cihte kingah lo. Lingmin lo kul le lingmin lo cih dante pawl le. Lo kuan kul le kuan cih dan hi in, a kisam bangbang maw. Tua dan a, hih a nasep om nopna a haksa baihte, nisa guahzute tawh kisai lo a sep zawh lo phamawh hi na. A baih ning niang a nasepte tam khol lo e. Tuate uh le bel mailam a maw, boih khawng ngah khit teh cih dan hi mawk lo dia. Tua hi in tua kong genna tungtawn panin ah hong pai nuam lai dingte pen lah a pi ing. A hiang in lah a kizo lote lah a pi tuan keng maw. Tua hong gen nuam ing. Lungdam ei le, tua hi leh, no hih tengah pilna sin teng kipawlna pan mate, hih tengah Australia om Zomite tawh bangci kizopna na neih sawmna nong gen thei dia? Kizopna bel neih sawm lua hi mai. A neih sawm lo zaw maw mipihte tawh. Hi na ko zong ko hanciam in ah, gentehna in ah, bawlung suih bang a om zenzen le maw, bawlung suih club khawng a, club ka cih ciang hih club a heavy te ka gen nuam hi keng in maw, Zomi sung a maw. Hih Khuado Pawi cih khawng, Sialsawm cih khawng ciang bawlung suih om thei ciang maw. Tua khawng a zong a pau en zo ding in ah lawm le gual zong om ei teh, ko 50 sung bang a na kitel ding in ah, sui thei ding maw. Kitel ding in ah pau en nuam lua hi ung ei cih khawng gen nuam ing ei. Tua khit teh maw, music tung thei zong kim mahmah ung, ya Kiki cih a teh kiman, ya Khupneute om maw, ya piano keyboard tum ding zong om. Thawn te pawl maw. A kim, lasa thei ding zong om ei ciang maw. Mailam ah zong band song om lailai te maw. Mailam ah a senpi dandan maw. Hong kisap dandan tawh kizui a, tua dan a pau en ding. In fund zon theih nam le zong fund zong ding in ah, tua dan in ah gelna nei ung ei. Aw, lungdam ei le, tua hi leh mate, mailam ah hih Australia om suak ding maw, ahih kei leh Kawlgam ah ciah suak ding maw ci tua nong gen thei dia? Tua bel kei zong ka lunggulh khat hi maw. Ahih theih le bel om suak ding bel a tamzaw ut tek maw, kei zong ut lel ing e. Ci mak leng maw, ut mah ing a hiang in ah. Hih tawh kisai in phial ngah ding tawh kisai in bel lampi tuamtuam om maw. Lampi tuamtuam in, om in tua sungah ei study, ei skill tawh kisai maw, ei subject lak tawh kisai in ah nasep ngai in ah, full time nasep ngai leng bel khong i om cih bel om maw, a hiang bel haksa pian ngah ding 100% assure hi tuan lo maw. Tua khong i bel om hi ci in ah, ya lawmte tung ai zong bel na gen ing. Tua hi leh, PR ngah nading mate, haksa maw, haksa lo, tua nong gen thei dia? Nidang in bel baih tuak pian maw, baih tuak pian a hiang tun na, ei, baih a requirement dan maw, tam peuhmah. Manglai ngiat zong IELTS 6 point kim kisam maw, temporary resident a ding ngiat zong 6 point kim kisam pah malam maw, ci khawng. Hi na, a kisam tuamtuam to e maw, nasep zong, hi man permanent nasep ngah ding. Tua, na khat PR ngah ma deuh in ah thial cin maw, kum 2 dektak bang siauh masak kul ding. Tua siauhna ding dena ka cih, temporary resident ngah theih nang IELTS khawng kisam. Tua khit teh, a tuamtuam amau i muan kisam in hih gam ah, hih kumpi record na sungah i min hoih ding maw. Gentehna in myki card khawng hong kisit ding na pia kei kha leng ci khawng bel, ei blacklist sungah pha ding e, a damdam a maw. Tua lian teh bel ngawksak ken cian hiang kithat pian hen la, kumpi etcik pian lam ah i pha le bel chance om pha lo e. Hong en cik gai ding maw. Tua i tuna kipan in ah, ya, tua i siauh dong kikal bang poina om hiam, hih pa tung, hih kei hih nu tung cih khawng om toto lai ciangin ah, hih bel 100% sure taktak lo. Tua dan hi. Aw, lungdam ei le. A tawpna dingin ah, leitung gambup ah mate mun tuamtuam a sang naupangte kiangah na gennop a om na le. Gennop bel om pianpian. Cinopna mailamah hanciam nop huai mahmah sa ing, hih gam thumna a cih mah bangin ah, hih gam ah pen bel lotlat takin maw na kihih thei mah bangin maban zong hoihsa mahmah ing, hanciam taksa mahmah ing in ah. Ei line tek ah maw hanciam in hi peuh leng, hih kumpite'n zong mun hong pia mahmah in maw. Mailamah ei skill nei peuh leng maw, PR ngah theih nading dinmun zong om, student ta ding maw. Tua hi in ah, mun gamdangte, gamdang mun dang a kahte bel theihpih keng in, hih mun a kahte bang PR ngah theih nading dinmun zong om in ah, a khoi hi zong om toto ei te maw. A pi mahmah ing, Kawlgam dinmun tawh hih lam dinmun tawh kikhai mahmah ei te, a hanciam nuam ta din maw. Ken bel a pi nuam mahmah ing. A hanciam nuam lote bel gen theih tuan lo maw. Lungdam ei le, Topa thupha. Topa thupha. Lungdam ei. Hello, dam maw lawm? Dam ing ei. Aw, a masa pen in ah, na min le na khua nong gen thei dia? Ka minpi pen Thuam Khan Khup hi in ah, Khup Neu maw, Khup Neu ang kisam in ah, ka khua pen Laitui. Lungdam ei le. Tu laitak ko hih sang naupang maw taw, ZISA ci-in ah maw taw, Zomi International Student OC ci-in ah, fellowship khat nei ung in ah, tua tengah tu laitakin ah, secretary maw, sem laitak ing e. Tua hi leh hih tengah, hih Australia gamah nong tun theihna a hang nong gen thei dia? Hih tengah Australia sang naupang ah ka om theihna maw taw, hih teng kong tun theihna pen, a masa visit tawh hong pai in ah, hih Aussie pan ah ka visit khit ciangah, visit visa tawh hong pai in, tua pan ah student visa laih in ah hih tengah sang naupang ah om thei. Tua hi leh, visit panin ah mate, student visa bang dan a piang, a thu nong gen thei dia? Visit visa panin ah, student visa pen a masa in ah kei zong tel lo in ah hih tengah om masa maw taw, i lawmte sang naupang Kawlgam pan ah pai masa lawmte in ah hong huh in ah, amau tawh semkhawm in ah, hih tengah sang khawng dawp in ah agent te tawh kimu in ah, tua pan ah amau agent te ap in ah, amau agent te in hong sepsak in, tua pan ah, student visa ngah thei. Amau i hong kalh maw, a kisam. Tan 10 hong letmat ahi zong maw taw, certificate khat peuhpeuh maw, tan 8 hong letmat ahi zong in ah, tate, certificate khat peuhpeuh maw taw, diploma ahi zong in tua a dihkah tua hong kalh in ah, tua khit teh Kawlgam ah bang sem maw taw, i sepna panin ah, thauhkhansa dan khat maw taw, tua dan khat hong kalh uh e. In kei siauh laitak pen tua dan hi in ah, hiang tun tua ci lai ding maw cih bel tel keng in maw, in kei lai in ah tua dan in ah amau kisam a sak maw taw, certificate khat peuhpeuh khawng tua hong kalh e. Tua hi leh hih tengah mate sangkahna pen sum tampi tak bei ci leh, tua pen nang sponsor nei maw, ahih kei leh nang le nang a hi maw cih nong gen thei dia? Sangkah nadingin ah sum bel tampi tak kisam mah in ah, sponsor bel nei lo in ah, kei le kei hanciam in ah, a masa a kisam sum maw taw, agent te kiangah piak ding visa siauh man khawng, sum hanciam pawlkhat a kisam. Tua khit ciang sangsap a kha a kha piak dingte pawl pen nasep khawng zong in ah, nasep a manlang ah zong ci mai ni maw, nasep muh bangbang sem. Tua panin ah ei le ei sangsap khawng kithauh to. Cih dan hi. Ei lungdam ei. Nasep khawng mate hih tengah, hamsa ci leng bang dan khawng a, i zon dan ding khawng, a dan nong gen thei dia? Nasep bel hamsa mah in a diaka sang naupangte bang pen nai tua zah sem thei ding cih khawng maw taw. In tuate full time a sem thei lo ding. Hi mawk ei ciah hih lamah a tamzaw nasepte in la full time deih. Sang naupangte pen a tamzaw pen, full time le part time bek a kideih ahih cianga nasep a kideih khempeuh a la kisem thei lo. In kei i muhna bang ahih leh bel nasep i ngah theih nadingin ah hih tengah a om maw taw, i mipih a omsa i mipihte ahi zong lawm le gual tampi mah tawh nei ding in ah amau zong vanpih ding, en zong zong tawm ding in. Tua dan hileh lawm tampi nei in ah zong kawikawi mah tawh hong zongsak kawikawi leh lem pen sa ing. Tua hileh tun na sangkahna mate scholarship cih khawng a omna, tua khit panin ah nang ngah maw, ahih kei leh ngah thei nang om maw, ahih kei leh kingah thei lo maw, sangkahnate ci nong gen thei dia? Sang dangdangte bel thei keng in ah tulaitak a tamzaw ka sangkah uh pen a masa pen ah Manglai sinna hi phot in ah, General English Course kikah phot in ah, tua bel scholarship om kei in teh, om in um keng tua bel maw. In a dang tua level, tua course man khin leng bel a dang kah toto thei leng bel tua tawh kizui in ah, a sang tawh zong kizui in ah scholarship ngah theih nang khawng zong bel om in teh. Hin ahi hang scholarship ngah theih nadingin zong la ei lam pan amau i kisap mah tawh pilna zong tampi mah kisam veve in teh. Hi tulaitak a sangnaupangte a ding, tua hong pai sangnaupangte a dingin bel scholarship bel hamsa thei in um hi. Hanciam mahmah ko li dan ei ve maw. Tua hileh hih Australia ah na omna mate haksa na sak mahmah nih leh nop na sak mahmah nih nong gen thei dia? Hih tengah pen hamsa tampi tak bel om in ah ka phawk pak ah hamsa ka sak mahmah khat ah in nasem zong a tawntungah zong om lo thei, khat veivei ciang hong sap loh hun zong om thei in ah, i sang sum piak hun cianga sum i neih pak loh te maw. Tua pen ko a dingin ah a hamsapi khat, hamsa penpen khat hi. Tua khit teh a nihna ah hih tengah ko pen student visa tawh om hi in ah, hih tengah PR te le citizenship te dan hi lo in ah, nat le sat ciang zato kilahna khawngah i hamsa in tampi tak bei le nu le pa tawh kiom hi lo ahih cianga i cinat khawng ciang hamsa deuh in ah, tua nam nih phawk pak e ngei hamsa ka sak maw. In nop ka sak a pen hih ei gam tawh kibang lo ci ni, gamdang hi in ah nek le dawn omna khawhna pen nuam pen, nuam peuhmah maw, khat ah nuam peuhmah. Tuate a nihna zong ei lam tawh kibang lo in na sem le hang i nasep ei lam dan a kha khat cianga hong pia pan tua dan tua dan ci dan hi khol lo in ah, kal khat ai kei le ni tua zah, ni li ai ci dan a kalkal a sum kisangin i zek dan nuam in ah, tuate i sum i sante zong ei a dinga a tam luat lo hanga Kawlgam lam bangah tawmtawm khen zo leng pen tampi tak om in, tampi tak pha in ah, tua bang ciangin ah i sum zonna maw nuam i bang ia piti om mate. Lungdam ei le. A tawpna ei Zomi mipihte mate hih tengah hih Australia pilna sin dia hong pai nuamte na deihsakna le na deihsak lohna nong gen thei dia? Hong pai nuam lai sangnaupang a om le pen ka deihsakna bang hiam cih leh in ngimna maw taw, ngimna khat peuhmah hong nei in ah hi leh bang hang hiam cih leh hong pai mawk ding hi leh pen hun bei sum bei in ah ngimna khat nei in ah, gentehna pilna deih ngiat maw, ahi kei leh a pilna zong kawmah sum le pai deih ngiat maw, sum le pai deih ngiat leh sum tua zah na sem a maw taw, a yin ni tua zah ka ngah dong, ahi kei leh lah pilna hih gamah ka pai hangin ah pilna bangtan ngah sawm ding cih khat maw taw, ngimna hong nei le uh tua deihsak ing. Tuate ka deihsak lohna ci ding hi a, khat a bel i ngimna nei lopi leh tuate hih mi i gen ziau tawh maw, tua ci na kisem thei in ah sum tampi kilak thei cia mi genna um ziau a hong pai ding pen deihsak keng. Bang hang hiam cih leh nasep zong kingah pah lo, hamsa in ah pawlkhat pen amau i mi genna a upna uh leh hong tun uh cianga lettui tawh amau i zakna tawh hong kibang lo inah pawlkhat hamsa sa lua. Tua sangnaupang lak sung pan zong a lungkia tampi om inah, hong mawk pai lo inah mate, in ngimna nei takin hong pai le deihsak in, tua khit teh mi gen bek tawh hi lo dingin ah amau mah hoih taka leihla dingin ah tua ci thei, tua ci thei inah pai ding hoih ding maw, pai lo ding hoih lo ding maw, hoih tak amau khensat leh mate, tua deihsak ing e. Lungdam ei le, Topa thupha. Topa thupha. Dam maw lawm? Dam ing ei. A masa pen ah mate, na min le na khua nong gen thei dia? Ka min pen Kam Khan Khup kici in, Khuppi ang kisam, ka khua lui bel Mualbem hi in, tu laitak Khalkha om ung. Lungdam ei le. Tua hi leh mate, hih tengah Australia ah sang na kah theih nadingin ah a masa penpen in ah, bang dan a, na contact a bang dan a na kan a nong gen thei dia? A hang bel a tungah bel sang man ciangah ngamdang himhim, kei ukin pai nuam in tua pen a tungah Japan try in reject khit hi in, tua le innvengten thei in, innvengte a paisa khat na om in, tua innkuanpih nu nong gen in, tua tawh kicontact, ken zente bel Khalkhate hi in. Agent nih om in, Yangon ah khat om in, hi takah a phualpi a bel khat a bawlpipa hi in, tua pen a dihkah ka pai ung ciangah sayo satante ngen masa tan sawm ung lemmat, passport, ciang a tutuam hih immigrant khawng maw, tutuam ngen in, Yangon a pa tawh a tamzaw set tuai tu khit ciangah hih Yangon a pan agent te na khak hi takah omte, hi takah sang Andrew hong confirm ciangah sum tuan cih dan tua dan a na hing. Lungdam ei le, tua hi leh mate, visa na siauna mate, bangzah bei in ah, bang dan a pan cihte nong gen thei dia? Visa sum lam, a visa bel hih sanginn lam pan hi, Aussie sanginn lam pan, hong confirm ciangah a na khat a sum tuan na bel ko bel hih Aussie dollar 21,000 hi in, tua pen a sum bel Kawlngam sungah ti om kei, sum sek a khan le khang hi in, kei pai lai bel 120 kim khawng bei. Tua sum tuan khit ciangah pen sisit in sisit kawng uh leh hih lamah hong pai thei peng hi uh. Aw, lungdam ei le, tua hi leh, puaisate pen veka pia pah maw cih nong gen thei dia? Ko puaisa bel ya hih lamah sanginn lamah tua ka gen bangah Andrew a ngah khit ciangah, sum tuan in a bek pia pek hin pah, 21,000 pia pah ung. Tua hi in tua khit ciangah sisit hi, tua dan ang pai toto hi. Aw, gentehna bangin mate, a veka pia in ah, visa ngah lo ci bang om theina ahih keh ngah lo ahih leh sum pia kik ci dan om thei dia? Pawlkhat bel sisit ong lote bel sum, sisit man leh pawlkhat sayo satan man khawng bel, pia kik kei in, a dang teng bel a kim a bel pia kik cih za ing. Ok, lungdam ei le mate. Tua hi leh hong pai lai ding i Zomipihte mate, hih tengah pilna sin nuam i Zomipihte bang danin contact in ah, hih tengah a pai theih nading, bang danin vaihawm le uh, ci nong gen thei dia? Tua vai tawh kisai in ah hih takah Australia zong Zomi sangnaupang a tung mi 50 khawng bang kipha ta in, hi thei leh agent te khawng contact man uh, lawm dangte khawng tun tu lai ciang messenger hong hi ta leh online na se lel ta hi ciang online panin contact in bangci, bangci, bang agent hoih hiam, bang sang hoih hiam, bangci nuntak na hi huam ci. Agent ten bel hi takah a pai nuamte a ding bang ka gen nop ah, agent ten hi takah agent te thu ngai ngai kei leu cin, agent ten bel nasep hoih hi, a tawm pen 100 ngah ding hi uh cing kici ding hi. Tua hang pen hi takah a tuaksa a tuak taktakte dongin hi leng ni khat bel 100 khawng bel kingah in, tua hangah pen pawlkhat sang ni thum a kah om, ni nih a kah om in, pawlkhat nasep ngah pah lo cih dan om ciang, pawlkhat nasem ngei lo in, ei bang a kei ko bang a diakdiak in ah nasem ngei lo in lamah, tua hin tung cil bang, hong sawl bangbang, hong na khat bangbang kingingsa a, a kipai hi in, tua khat om in, tua ka cih bangah hong pai nuamte hoih takin kilih lau in lan agent te thu bek ngai lo in, hoih hih nong pai ung le zong kum 3 pen inn lam pen zong i et zawh le zong ki-en zo kha mah ding hi, tuang kibang khin lo ding hi. Hih ko i a paisa kei bang diakdiak in ah ka lametna in kum 3 khit ciangah work visa kum 2 kingah, tua bel work visa ngah bel ka lawm ngawl zong tam peuhmah ta. Tua ding ngiat a zong lam en kawm ciang hih, hih takah certificate khat ngah leng cih zong hih lamah nuntak zia kei bang kei ukna maw, kei hobby dan khat ang suakin hih Mangte i nuntak zia koici dan, koici nasep ciang kei ukna lam hi in, kei ukna tawh kisai in hong pai dingte hong na ukna mah taktak uh hiam? Hih nong pai uh le zong kum 3 sung hi in na sem vilvel ding. Nipi ni lo siah, Nipi ni zong pen a kisap le i sep hun om hi in. Tua pen nuntakna baih khin tuan lo hi lamah zong, a kizong ngekngek hi in, tuang ei ukna dungzui. Tua ka cih bang hong pai le hoih takin agent te kan in lan hih lawm lungwal pan a kipat maw. Agent tampi zong tun tulai ciang om ahih ciangah, kan phot leu cin, hoih takin telcian phot leu cin, agent te thu bek ngai lo in maw. Hih takah omsate i thu zong a hoih a sia pen zong tua tinah hong pai un cih, paikhak nuam ing. Lungdam ei le, a tawpna mate, nang Kawlgam ah na sem ngei lo ci mate. Hih tengah na tun ciangin ah, haksatna, tuate nong gen thei dia, na haksatna tuahnate. A gen thei mah ning ei, tampi tak lakah kei lunggulh deuh maw. Haksatna bel kong tung cil lua, kong tung cil lua, ni khat ko bang bel February ni 9 ang tungin ni khat tam tua khit cianga, a zing cianga lo kuan pah hin. Om bangbang kuan, lawmpa tawh ong tung khawmin, ka lawmpa bel nasem ngeisa hin, amah bel siam zong, nasep dan zong thei pah. Kei bel nasep nei lo, na zong sem ngei lo Kawlgam ah. Tua dan hanin tuang hi takah pen nasep nei ngei lo, na sem ngei lo ka i ca Kawlgam ah hi takah amau ong cih bangbang ei hih seih zawhzak ah maw, na sem. Vei khat ciang hih puten zong deih lo, un hawm ding, tuang kei lo kuan cih dan. Vei khat ciang kuang sawpna zong, kuang sawpna zong vei khat kuanin, lawmpa i kuanna kuanin, ka kuan, ka tung cil, ka kuan cil ahih cianga sem ngei lo ka hih cianga hamsa, koici hing sei lo maw. Tu pen sinpi mel lo e, tua hin lungkia lo in a dang zong cih dan. Lo hawng mah kuan cin, tun tulaitak ka sep bang hileh, MMM, Tonglong Auto Center ah, mawtaw phelna maw. Hih taya, dihka bel taya, taya phel ka sep laitak hin. A tutuam om bang tun, lo hi taleh vei khat zong kuan thei hing. Ciang hi takah ong tungsate, nasem ngei lote hi taleh, hih nasem cil ong tung lai dingte ka vaikhak nop ah. Na i sep ciangin ah hih i pute hawngin zong i sep cil ahih ciang ong deih lo kha mah ding, tuang lungkia lo in maw. Hih bang ka sepna hih, hih ka sepna bang khial ka hiam ci-in lungngai kik in maw. Hih a dang i sep, i nasep i ngah leh ciangah i theih zawhzak ah semin, hanciam leng ei a ding Pasian a hoih pen ong ngelsak hi cih tua tawh thu kum nuam ing, lungdam. Aw, ei lungdam le. Tua hi le mate, nop na sakna le nong gen thei dia. Ka nopsakna bel, nop ka sak bel hih meileng hawng hi taleh hih om dan khawl dan, hih ei Kawlgam dan a nin khin lo in, hih kibang zong kibang khin in. Ciang hih kisetsan dan mahmah zong, mihau lot nasepna hi taleh mihau milian kisep dan zong hih Kawlgam dan a kikua lo in, hih lamah pen a lungsim uh picing ci ding hiam. Hih contact dan, hih boss ten hopih dan zong nuamsa ing. Ciang hih a khat le khat a ki, mi khat tun hih inn vengte khawng bang hileh tun Kawlgam ah tun sunian kinawngkaisak cih dan zong tawmsa ing. Ei om dan takah om ciang hih moh leina hih sum le pai zat dan maw, sum piak dan, sum sian dan hih an sai awng ahi zong tu bang a tuamtuam a bel, nopna bus khawng, transport khawng bel ei a Kawlgam lamsang nuamsa zaw pek ing, lungdam. Lungdam, Topa thupha. Ok, Topa thupha. Hello, dam maw lawm? Dam. Na min le na khua nong gen thei dia? Kei ka min Cingpi maw, ka khua pen Musing. Lungdam e. Tua hi pen mate, Kawlgam pan nong pai ma na lametna le mate, hi tengah na omna, na om sunga a kibang dan nong gen thei dia? Kawlgam pan pai ciang bel lametna a gual pipi tawh kipai e maw. Ka ci ciang hi tengah pen meltheih khong piang a om cih zong a mai hi lo hi na maw. Ai ciang a hi tengah om pen ei le ei nuntakna hi zong, sangkahna hi zong, ei le ei nasep vai hi zong hi ai ciang a tua pen upmawhna zah sang haksa zaw deuh e maw. Na zang. Kawlgam pan i pai ciang na, ahi gawp ning, ahi venvan ding kisa kei e. Ken bel kilamdang pian. Tua ciang ang pai thak dingte zong maw, lametna gualpi zong kei ang pai kei maw. Tua ang gen nuam ing e. Lungdam e le, Topa thupha. Hello, dam maw? Dam mai nge. Na min le na khua nong gen thei dia? Kei ka min Kiki maw. Kiki na ka khua pen Kaptel hi e. Aw, lungdam ei le. Nang tu laitak bang course na kah laitak a hia? Tun tu laitak bel khawl phot in a, tua hong pai ding kum a maw. Cookery kah ding kipan ta ding, certificate 3 kipan ta ding hi nge. Aw, tua pen, tua certificate 3 na ngah nading a kum bangzah kah ding na hia? Certificate 3 pen kum khat lian hi. Kum khat lian, tua khit ciang a certificate 4 hi ding in a, tua pen kha guk. Tua khit ciang diploma hi ding in a, tua pen kha guk mah hi ding. A vek a kum nih, kum nih val suak lo ding, kum nih. Sangkah nuam na sa na hia? Nuam gawp lel mai. Kawlgam le hi tengah sangkah pen nuam, koi nuam na sa zaw a? A nop dan bel a tuam tek hi na, Kawlgam a pen bangci dia, lai i sim ciang a pen bangci a kipum lon ngai. Hi lam a pen bel bang, ei i theih dan, ei i idea tawh kiphi thei na, tua pen nuam sa ngei. Lungdam ei le, nong phi thei, Topa thupha. Ya, Topa thupha. Hello, dam maw lawm? Dam ing ei. Aw, a masa pen in ah na min le na khua nong gen thei dia? Gen thei man ing ei. Kei ka minpi pen Kap Suan Piang cin kisam in ah Suan Bawi cin pen nong kisam in, ka khua pen, ka pianna khua pen Suangsang hi in, tun bel Tedim ah pem ta ung. Aw, ei, lungdam ei le. Kal khat sung in ah ni 7 sungah nasep pen ni thum sangkahta ding in ah nasep pen ni thum a ngah zong om in ah ni li a ngah zong om. Kha khat sung mah tawh, kha khat sung bang in ah i sum hong lut leh a paikhia pen pongman na sem thei ta ding in ah, amau i ngah zah 2000 bang, dollar 2000 bang ngah uh ei a leh a sangsa buh 600, 700, 1000 ci dan kha khat tua tuan sangkah sim a dollar 10 ta ci dan bei den in ah, i muh zahzah leh, ci mai ni maw, i muh zahzah leh kha sim a i innsap tawh, i nek i dawn tawh, i sangkahna tawh, i lamsap tawh i muh zahzah leh a bei zahzah pen kituak toto in ah, ei lam pan nasep bang a nei lo hi leng, tampi nakpi in ah ei a ding in ah mah tawh buaina le lungkhamna pen khat veivei ciangin a ngom thei zel hi. A tawpna in ah mate, hih tengah sangkah nuamte a ding in ah maw, deihsakna ahi zong a gennop na neih leh, nong gen thei dia? Tua Kawlgam pan hong pai nuam lai maw, sangkahte a ding in ah, deihsakna gennop kam khat kam nih om mah in ah, hong pai laite a ding in ah, a masa pen in ah bang hi leh hoihsa ka hiam cih leh, ei lam pan in ah i zak dan pen ci ni in, a sum ni khat a dollar 100 kingah hi, ei lam teng khat teng nih kingah hi ci in ah lawpna tawh mate, inn pan a nasem ngei lo zong kiom e. Kei a kipan zong nasep zong mah tawh a kisem ngei lo zong hon khat kiom in ah, tuate sung pan bang le bang le mite genna, tun pawlkhat in ah a puaisa ten tua dan a gen in ah um in, tua dan lawpna lungsim tawh hong pai ziau hon khat om in ah, tua pen, hih lai tun ciangin ah haksatna tampi om ahih ciangin ah hong pai lai dingte in ah hoih takin ah mah tawh hih student tawh pai theihna thu pen a paisate zong hong dong phial hen la ci ni in, siamna om lo hang, theihna om lo hang in ah, ei mai tuah thute kam khat kam nih hong dong hen la hi leh, hih lai pai pen tua bangin ah mite genna bangin sum pen 100 200 kingah ziauziau cih dan pen a om sam hangin ah hamsa ahih manin ah hong paite a dingin ah bang deihsak hiam cih leh khensatna lungtang, nu le pa sawlna lungsim tawh zong pai lo ding. Tua ciang amau tua sum ngah ziau ding cih lungsim bek nei kei vel la, hong pai ding uh ciangin ah, bang le bang le mi gam ah mah tawh sangkah ding, pilna zong ding hi mawk ka hih ciangin ah, cin khentatna a masa in ah nasep ding bangzah ta in ah hamsa zong, bangzah ta in ah, a nuam phial zong cin amau limlim in ah khentatna lungsim nei hen la. Tua ciang hong pai dingte in ah, hih lai ah, ci mai ni in sum pen mate, i tua dan in ah olno takin kingah ziau hi cih pen lungsim nei kei zo hen la maw. Hamsa ding hi, ka ut mahmah hi cih lungsim, khensatna mahmah ci deuh ni, tua hong nei leh deihsak ing. Lungdam ei le, Topa thupha. Ei, Topa thupha. Hello, dam maw? Ei, dam mai ngei. Ei, a masa pen in ah mate, na min le na khua nong gen thei dia? Kei ka min bel Dim Sian Vuai maw, ka min neu bel Vuaipi kicin, kei bel Heilei pan hi ngei, ka khua bel Heilei maw, a hiang ka omna bel Tahan. Aw, lungdam ei le. Hih tengah sang na kah nuam na sa na? Nuamsa mah e. Kei ka min Man Neih Kim, ka min neu pen Neih Nu, ka khua pen Heilei. Aw, lungdam ei le. Ka min pen Bosco Thang Neu maw. Ka khua pen Cingpikot, Keizang zong kici maw. Aw, aw. Sangkah nuam na sa na hih Australia ah? Nuam mai. Nuam. Tua hi leh, kal khat ni bangzah sangkah na hia nang? Kal khat nung a beisa hun sung teng maw, kal khat ni thum kah mang lai maw. Pen ka diploma maw, ni khat bek kah ding. Mai kum. Aw, diploma pen kum bangzah sung kikah ding ahi a? Ken pen 3 year visa maw, kum 3 ngah ing he. Hei, lungdam e le. Kei ka minpi pen Pau Biak Sang maw, Tuang Biak Sang kici maw, a tamzaw in. Kei ka khua pen Dimlo, ina Kawlpi Tan pan pai. Aw, aw, aw. Tu laitak nang sang bang course na kah laitak ahi a? Tu laitak bel Manglai kah phot ina, kal khat a ni thum kah. Sang kah nuam na sa na nang? Nuam sa mang e. Aw, lungdam e le. Lungdam e. Ka min Vai Khan Tung, Tedim Sakollam pan ing e. Nang tu laitak bang course na kah laitak ahi a? Manglai mah kah laitak ing e. Kal khat ni bangzah kah? Kal khat ni nih kah ing e. Sang kah nuam na sa na? Nuam mai. Inn na ciah nuam na? Ciah nuam mai ing e. Na ciah sawm na? Ciah mah ning e. Lungdam e le. Lungdam e. Kei ka min pen Cing Siam Siam maw, Siam Siam kici. Kei ka min Thang Than Thawn maw, ina ka khua. Tu laitak mate, bang course na kah laitak ahi a? Tu laitak pen Manglai mah. Kal khat ina ni bangzah? Kal khat in ni nih. Ni nih kah. Aw, nai bangzah, ni khat ciang ina nai bangzah kah? Ni khat a pen nai 8 ding maw. Lungdam e le Topa. Ka min hi le bel Thian Sian Luang maw. Omna bel Tamu, Tamu myo, Nampa Luang pan hi. Hih tengah na sang kah bang course cih nong gen thei dia? Tu laitak bel Certificate 3 in Automotive ka kah laitak maw. Tua Certificate 3 pen mate, bang tan den ka kah ni a cih nong gen thei dia? Certificate 3 pen bel kum khat den mah maw. Tua kah den hi na, tua a zom man ciang bel Certificate 4 zom to. Hi dan pai. Tua hi leh, nang sang kah nuam na sa na? Sang kah bel nop lel e. Tua sang bel kah zel, ciah zel lo dia. Pilna khong, pinyayi khong pen Kawlgam tawh, hih lam tawh bangci kikhaih na sa, nong gen thei dia? Pilna bel kikhai mahmah maw, bang hiam cih leh amau hih lam ah pen sang kah dan pen ei bang hi a, amau kihi thei pah maw, ei lam ah pen a lai a yang ei lam ah pen hampha sa ta ciang a, hih lam ah, pilna lam ah bel hampha ka sak diakdiak a, sang kah nuamte kumpin thauh bang, sang kah nuamte kumpin sum hi a, ta ciang a, college khawng amau le amau kah to thei maw, a ut tantan zom to thei. Tua lamah hampha sa in, bang hiam cih leh ei Kawlgam lamah pen ei le ei mah, ei le pate mah le thauh pan maw. Tua hi kei leh sang kah to le maw, sang kah nuam pi pia kah to lo ta. Ei lamah pen, tua nai ci mah bang amau kumpi pen thauh pan, sum pia i ca amau sang. Lungdam ei le, tua hi le mite, mailam khawng a mite bang dan a sang zom ding khawng na ngaihsun? Sang bel bangci dia, zop ding lam bel, tu laitak lam bel ngaihsun kei na, bangci dia. Sang kah kawm mah na sep kawm tua, kei lian bang bel kum 2, visa pen kum 2 va, student visa tu hi na maw, tua kikhong ciang. Bangci dia, visa tawm khat extend maw, bang tawm khat kum 2 khawng extend thei lai leng tua khawng, tua ciang khawng tawh. Tu ciang ciang bel, tua ciang khawng mah nung hun ling a mai pan lam kial thei nai. Kawlgam ciah sawm maw, a ci hi tengah om sawm ci. Tu ciang ciang bel Kawlgam ciah kei ding lungtu hi. Lawmte kiang ka gen ciang mah bang, bangci dia. Topan thupha hong pia veve le Kawlgam hong pia le ci. Bang hiam cih leh hi tak a pen i hunte bit luai maw, na sep lo kum a hiang i nuntakna sung bel na sep thei hi mah maw, leitung nuntak sung bel a hiang a bangci dia. Hi lam a pen vai bit luai maw, na sem leng pen i hun vai khat khawm ding pen hi sai. I Kawlgam ah bangci dia, na sem leng zong vai khawm ding. Hun awng tam kingah zaw lai. Hi ciang a hun awng lawmte tawh, innkuanpihte tawh, family time cih na khawng kinei thei a maw. Tua ciang a, nuntakna pen na sep thei hi a, hampha maw hi lam a. I Kawlgam ah Kita didi leng, nisa lo tama te nangawn nungta zo veve maw. A cih ciang hi tak bel hamsa peuhmah ka cih a, i cih mah bang a Pasian in thupha hong pia veve a, na sep ding tawh Pasian thupha hong pia veve, Kawlgam hong pia zaw le maw. Min pen Tang Ngin Thawn Thang mate. Kawlpi Taunghila pan hi ngei. Aw, hi tengah Australia na sangkahna maw, tu laitak Mount Cox na kah laitak a, nong gen thei dia? Tu laitak bel Manglai kah laitak maw. Course bel kah nai lo. Kal khat ni nih sangkah hi ngei. Aw, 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 aw. Hi tengah sangkah nuam na sa na? Nuam mah ei, sangkah bel. Inn na phawk na? Phawk, khat veivei phawk e maw. Tua hi leh Kawlgam ciah ding khawng na ngaihsun ngei na? Khat veivei bel ngaihsun thei zel e maw. Tua hi leh hi tengah sang maban khawng mate, na gelkholhna a om na nong gen thei dia? Tua dan lian om pak nai kei, hi tun Manglai kah lai ina. Course kipan kik nai lo maw. Tua dan hi. Lungdam ei le Topa thupha. Aw le, lungdam ei le. Pan kei ti ma. Okay, tua hi leh mate, hi tengah sang na kahna, haksa na sakna le nuam na sakna nong gen thei dia? Nopsakna bel transport khawng mate, meileng tuan khawng ahi zong mate, mi kisetsan zia mate, a hau a zawng, bangci ding hi a, tua khat pen kinenniamna cianga tua dan om lo e maw. Tua bel nuamsa ing. Hapsatna bel nasep kawma sangkah hi na, tua bel themcik khat hamsa pian. Nasep sinpi leng bel lemmin cina, nasep sinpi lo hun ciang bel hamsa. Tua dan khat hi. Lungdam ei le Topa thupha. Topa thupha.